Caere depantes, filo Romaioi! Ego Lucius sum et legio tertia decima auditur. Mecum est Stepanus Vittori, eh, quem rumac non nunquam solemus vocare. Salve, Stepane! Salve te omnes! <laughs> Maxima es <esprig> qui gaudio loquicum <laughs> vobiscum. Sic, sí, et iterum, iterum e eh, Herocles, eh, quia iam ad min credo quat vordicim, vel quindicim menses, nos allocutus est de lingua Aegyptia, e eh, quae maxime placuit eh, multis hominibus, multis legionaris auscultantibus. Et eh, iterum verum hodie de alia re loquemur, vel de alis rebus, em, eh, Stepanus et ego, eh, nostrumus iam uh, collega et amici boni et nostre varis rebus quotidiane loquimur nonne? Ita. Sì, si, uh, exempli gratia de hoc, hoc erit, erit uh, uh, admirationi vestrae de pronuntiatione egone Luciulus Wester de pronuntiare loqui sane <laughs> eh qui me bene uh, noritis um uh, eh, dicetis nimirum qui ego semper dehacre cogito sed uh, stepane qui um, prae vales tu amice latinitate et uh, doctrina uh, ego verim semper te cum de loqui qui appena in primis est nobis uh, dicendum nos adamare amare et iam sonum ecclesiasticum ah, ecclesiasticum linguae latinae non e? placet ne tibi attate Eh, qui a Bombax. Bombax. Sì. Audi Maximo con Gaudio eh, de, de interjectioni latinis et uh, <laughs> e, et anche semper per amavi Bombax. <laughs> si. <laughs> ecco. E ex te primo maudivi cum nos sermonem uh, ex qui anno praeterito non antia audiram uh, bombax, bombax. idque es, es per pul pulcrum pro no way anglice skisne uh, skisne uh, etiam eh, quoque, uh, quoque, uh, mm. squoque eh, squoque simili simili interjectione in uso s bomba uh, bomba bomba quod est Adaptate. mm, optime uh, mirifique uh, quid eh. melius quid satius Bomba. È una bomba. Eh, sed sine <laughs> sine verbo eh o oh, um, oh, ut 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 plane ut planum est non mm. uh, recte ex bombax greco bombax vel mm. latino sed ex nomine illo per usitatissimo bomba quadestre pirobolum. Sì. Eh, sì. Eh, sed sed caso fortuito quoque sed felici eh, uh -huh. simile est et in wi uh, e in sono, qui uh, interiezioni greco-latina e bombax. Ergo, Por quare tambalde, uh, Amanda est ecclesiastica, quai dichi tur pronuntiato. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Tu sei italoussani, eh? Ego, equitem uh, non, <laughs> uh, non tamde ecclesiastica pronunciazione lo, um, loquar se italica. Quia mm, mm. non modo ecclesiastici presbyteri pontifices maximi romano ecclesia sedetian eh, litterati eh, poetae. Eh, et litteratores mm. mm, vis <laughs> generis hoc pronuntiato usi sunt per saecula multa Arrette. in Italia ergo Cosmos. Uh, saltem ex terto decimo saecro ex Ipsodante in incipere Nisi, sì, ante, eh? quod etiam dicet. Ante a pro ante a pro dubio et uh, dubio. Uh, Dante Salagheri hoc uh, ok pronuntiato sane utebatur et hoc ok videre facillime possumus ex modo eius scribendi uh, in quo semper uh, omnes diphtongi praetere untur et uh, mm -hmm. unica vocali e um, reduntur ergo mm -hmm. mm -hmm. sine dubio uh, et quia Mm, italica ponetiche eh, uh, ad modum parum immutata est in saeculis er, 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 er quod, est est... quod est quod est mirum quod est mm, germani franci quod... angli multum muta verunt eiam et uh, in in saeculis hoc mirum est Uh, vere paululum, paulum immutata mutata est pro, mm. est pronuntiatus italicus salta in quod videre possumus et scriptis sed uh, uh palatalizatio mm. iam facta est primi saeculis vulgaribus monoptongizatio mm. facta est um, et iam primi saeculis prae vulgaribus et um, omnia quae sunt uh, radices phoneticae italicae eh? iam aderant mm -hmm. ante italican lingua et, et digere sì. possumus mm, nil vel well, uh, fere nil immutatum mm. esse eh, in dea octavo nono post natum saeculo ergo mm. ergo plane de italica pronuntiatione loquendum est potius mm. quam sì, ecclesi ecclesiastica sì. Si ecclesiastica eh, fit è a pronunciatio sane tantum modo ex um, Se qui ecclesia in Italia est. massimo. <laughs> eh es, sì <si>, che <laughs> qui a cum um, um Pontifex Maximus Leo Decimus ni fallor cum uh, in primo decennio saeculi vicesimi instituit italicam normam esse. id est italicam tra laticiam pronunciationem normam fore e eh, totius ecclesiae cum antea in cyclo undewechissimo uh, et antea in Germania germanico sono in uh, Gallia gallico Gali et in Anglica eo sono ut ebantur, quod ego non intelligo ah, ego non a <laughs> tu e eh, eh scrivevan a liquid simile e eh, schisne fortasse fortasse a liquidus momenti eh, audienti bus si illis sermo noster de aegypti lingua placuit um, in eoden ah, okay. saeculo vel kirkiter eh, di medio saeculi decimo decimi noni eh, scenuda pontifex coptorum Uh, regulam instituit pronuntiandi, nuntiandi mm -hmm. e coptica ex mm -hmm. lingua graeca ergo eh, uh, mm -hmm. aliquid simile et in ecclesia coptorum factum est e od ipsissimo tempore vel paulo ante Uh, mm. -hmm. anno kirchi ter millesimo octingentesimo eh, quinquagesimo nisi fallor aut paulo post, aut paulo ante abba scenuda fuit Uh, mm. Shenuda mm. quod est copticum pro Micael. Ah, Shenuda, Micael. <laughs> oh. <laughs> eia. Fulcum. Eia. Eh. Eia. Si, sì, eia, quid est eia? O porre etiam dicere, teo gipso etiam locutissumus, uh, non, uh, sumus? non, in, non pro, in pro patolo locutissumus, sed... Um, Eh, id est eia, quid est eia, in lingua sarda, id est in sermone sardo, Uh, hodi erno, qui hodie audiri potest, eia dicunt ad anglices yes. Ides ad... Uh, dicunt. Quid, ...latine sic, ita, etiam, et unde veniat? Eia? Eia nil est atque... <laughs> eia nil est atque etiam, uh, cum assimilatione dentalis mm -hmm. uh, ad approximantem palatalem, j. Mm -hmm. Ergo, etiam... Mm -hmm fit mm. -hmm. eiam. Ehm um, etiam praeser wat wat uns a nobis latine eloquentibus cum no, nos eia vero dicimus eia quod est anglicae yeah yeah <laughs> yeah yeah <laughs> <laughs> es vel well, dicimne eia des eia vero eia etiam fortasse ut it deus, sed et it ist, uh, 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 like, hey, well, dicimus mm -hmm. eia sed it it est uh, atat uh, sed atat et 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 Habemus Puto... etiam alio do gabno magis. equidem sus pigor, equidem sus duo mm -hmm. Mm -hmm. allotropos esse ex ipso et mm -hmm. Allotropum skiliget vulgarem eia, uh, allotropum skiliget ali ex parte um, urbanum uh, mm. et formale utitaticam et etiam e uh -huh. si bene meministi et procul dubio bene meministi quia tu semper bene meministi <laughs> eh, inspeximus simul uh, Jung uh, Jungtis manus Jungtacque opera uh, occurrentias qua sanclique uh -huh. evocatis in um, in latinis poetis usus verbi et vidimus et iam nuncan in tesi didactyli alius vetadis occorrere eh, uh, hoc sine dubio nobis dicit uh, etiam uh, tribus syllabis eh, uh, anapaesticis pronuntiatum sì. Si. esse saltem a burbane eloquentibus sì. Si. eh, uh, alia ex parte etiam cum in duobus verbis divisum mm. est etiam potest mm. esse intesi mm. dactyli et procul dubio et iam pronunti abatur mm. et mea quid opinione illud et iam non et iam sed e iam pronuntia mm -hmm. Uh, pronunti abatur quia mm. uh, sane tie est quod uh, linguista evocant nexum complexum ergo est. per facile est il simplificari simplicius reddi uh, per assimilatione. Mm. Quod eh, uh, per bene videmus in, sar, in, sardorum sermone. Videmus etiam iam aliam rem uh, quae mea multe interest id est um, dissimilationem um, em exempli gratia quad causa et angloponi et romani classici non iamus et eamus non etiam ut antia procerto dicebant cum sardite locunt colgantur non etiam sed etiam id est dissimilatio non id est ia mm, dissu disjunctio disjunctio, disjunctio. mm, ita um, sed est ante classicum ante uh, latinum uh, standard uh, de dicam et un poster iterum quia quid habemus lingua italica et uh, hispanica ia id est italia uh, Spagna, non Spagna, et cetera. Eh, yeah. uh, uh, coluncio. bene, ehm verum dicam, ut mm, verum fate amor, uh, quod ad iamus est sì. Si. Uh, est uh, attestato un primo saeculo vulgari in iscriptionibus pompeianis legimus mm. Uh, bibisti iamus Uh, Cum i litera, non ne? Iamus, iamus, et, i, a, -mos. Et videmus in, et, uh, in hermeneumata, uh, edes interpreta uh, ubi sunt un graeca vocabula et sententiae uh, jungtae uh, latinis, vid, vidimus calcia mentis. ea et ia, ia, pronuntiebant, uh, pronuntiebant omines. Eo demore, edes, uh, calciamenta, an calciamenta, nalicuit simili ehm um, io volevo dire causa et antea et postea qui exemplum um, afferam anglicae qui dicimus cum habemus varia vocabula italica in lingua nostra non dicimus piano dicimus piano id est primus syllabis id est quid qui da qui da qui da pia non possumus bene eh, possumus se non est more, more nostro ita dicere non, non sunt uh, occorrenti ai pia in lingua vestra si si non id est in piano u pronuntiamus non in alis vocabulis quid eh, quid vocabulis non puto non hab, habemus id pia uh, neque um, eh, uh, habemus nec pia non puto neque pia Itaque quae um, discipuli ut americani discentes linguam uh, westramitaricam uh, ayentes uh, chiamare uh, um, posso chiamarti, chiamarti, eccetera, chi ha, chi ha, Et non quia chiamarti, non... et non chiamarti. Sic, sic, sic est. Mm. Itaque, est, uh, est rogandum, um, si, sì, quia, nimirum habemus in poesi romana um, et etiam et Italia. Sempre, non nunquam sempre. la vigna que, eh, la vigna que venit, li interdum etiam. La vigna. Componere. La vigna, la que vigna venit, que venit In tex un tabiet costas. Sed est res vulgaris, eu er res, non omnino vulgaris, sed minus erudita, puto ego. Mm. mi quidem, anco, anco opinionem feci, mm -hmm. ut... Uh, non dico di glossia an quod mh, quod nimis De magnum quego. esse dictu mm. sed uh, duo stra, duo stratus linguae latinae fuisse diastraticus usque... diastratica differentia ita ut duo mm -hmm. stratus abeamus uh, saltem usque ad primum saeculum prae vulgare Mm -hmm. qua qui stratus sunt scilicet popularis atque eh, ergo sermo vulgaris et vel ser, oh, well, sermo rusticus vel well, sermo plebeius ut, ut vocare è un vis velis et um, et al, et alium stratum aveamus qui est eh, sermo qui vocatur urbanus in mm -hmm. hoc sermone scilicet eh, quod vos facitis in in anglica lingua et illi faciebant ergo etiam eamus calceamentum et cetera huius farinae mm. uh, tamen in sermone eh, uh, populari avemus iam inde a primo saeculo vulgari iamus habemus mm. avemus calceamenta eh, uh, uh, adriano trisillabo tempore adriani adriano. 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 Ah, Adriano. Uh, uh -huh, sì. Sì, uh, Adriano, cic, uh, sì, che uh, come mi no sin specs abbiamo uh, abbiamo Ita, abbiamo ex mm -hmm. gratia eh, Carmen quadringenti viginti septem quadrin quadringenti viginti septem versus a primo a quintum ad quintum eh, corporis inscripti onum latinarum illego Adriano potui qui iudi che vasta profundi ae quarada nuvi cumti strasnare sub armis eh, hmm. hic abemus ides da nuvi i i i ides no, sane non a uh, stop et, eh, non, non est nobis in serendum da, um, da nuvi sed possumus etiam sentire duas ibis tu non e da, da nuvi. nuvi da nuvi pam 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 da nuvi eh, da recte, nuvi da, ita recte, recte. Fulcrum. Sed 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 Adriano. Mm, Sedeti Hic wow. et abere da nuvi possumus quattuor syllabis mm. -hmm. coriambum da mm -hmm. nuvi. Welletiam mm -hmm. da nuvi molossum pedem. Et quod est da nuvi, da nuvi mm -hmm. eh, semiconsonante facta i. Eh, in Adriano A, sine h eh, litera, sine ha litera, et i sine dubbio semi est, qui a molossus est, ergo Adriano, es... poi tu qui iudi che basta, profondi, eccetera. E' probabile. E primo secolo di Adriano Adriani Tempore. Adriani di Tempore, ecco oh, secondo so, sacro. So, al uh, este secondo secolo. Sed sunt si. multa, sed sunt multo mult antiquiora uh, Kentum mm. Centum annis uh, vel vel plurium uh, exempla mm. rei. Hoc ipsum Carmen uh, mm. maximi momenti esquia in postremo versu poeta mm, dicit exemplo misum qui Italia gessi. Sì. Si. Exemplo cum es pro x pro xe eh, uh, mm. quod mh, quod nos semper facimus esempio eh, uh, mh, secondo un regulum x fit longa s italiche ergo maximus massimo sed si Ma, eh, ante uh, accentum se si ante accentum mm -hmm. et um, in principio verbi mm -hmm. plerunque singula brevis fit S. Mm -hmm. ergo exemplum esempio Uh, etiam exi in, in uh, eximere eximere uh -huh. esimere S si et, et in scriptis uh, plaudi etiam videmus uh, hoc paenomenon quod est um, id est uh, non exercitum sed exercitum brevis est fortasse x etiam pronuntiabatur se brevis id est uh, non longa erit mm. ea sed equidem, exercitum ita sed equidem uh, maxima ha, uh, ma maxime pedetemptim uh, utar exemplis plautinis quia numerus mm. plautinorum versum ad modum mm. et rusticum et uh, irregulare est qui a mm. uh, plautus imitatus chili che tragicos poetas graecos scenario mm. iambico utitur mm -hmm maxima est differentia inter eh, ali, aliquid ali inter est maximi momenti inter trimetrum iambi con graecorum senarium mm. quei eh, uh, senarium iambi con latinorum mm, et hoc est mm -hmm. dum trimetrum iambi con graecorum extribus pedibus constat mm -hmm. qui pedes sunt dipodia iambica ta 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 scenario iambi con latinorum ex expedibus constat quod est ta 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 mm. mm. primo visu aliquid maxime mm, mm superficiale videri ipotes mm. sed non est quia illa est regula ut in uh, in dipodia iambica tu possis substituere omnes syllabas et rationaliter et irrationaliter ita ut uh, prima syllaba di podiae brevis est sed longa fieri possit irrationaliter well rationaliter haec longa quae brevi orta sit due breves fiat ergo ergo uh, tu potes sapere tatatata ta, ta. Well, ta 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 ta. Well, ta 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 ta. Sedetiam possi sapere, ta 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 ta. E tergo ta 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 ta. Well, ta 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 ta. Ergo maxime, ergo peses maxime liber iambus. Sed sed in dipodia iambica tertia sulla bapedis. brevis substitui vel well, immutari longa non potest nullo pacto mm. recte ergo tu potes tu potes avere eh, ta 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 et omnia quae vis sed uno excepto quod tertia syllaba quae brevis est semper brevis maneat hoc mm. hoc in et, et, et ex maxima differenti a maximi momenti si volumus explorare quantitatum regulas in scenario iambico potes qui a non sunt ipodia et sed singuli iambi et cum et cum singulo et cum singulo spesi ambus uh, substitutio empatiatur in arsi et in tesi indifferenter cum Plautinii versus ex ex iambis constant, tu potes avere brevem pro longa e longam pro brevi in omnibus sedibus. Ergo, mm. uh, maxima cum attentione, cum cautela, vel well, omnino nunquam, utar si mm. possum plauto uh, eh. ad explorandas quantitates verborum. Correcte, <laughs> per belle, monovisti. Etiam, uh, volim rogare, quia arsis et tesis, em, secundum, saeculum, secundum, graecum, vel romanum, vel pasculi pendete significatione. Po secundum te, qui tu nunc significas hoc dicto arsi et tesi? Uh, Pascoli, poeta noster, mm. uh, mm, secundum me, te, secundum me, opinione mea, uh, <laughs> eh, collocutus uncu amico meo carissimo, mm -hmm. qui director orchestra est, mm. e compositor Pre praeterqua, mm. praeterquam, praeterquam physicus nuclearis et, uh, et et constructor programmatum computatricorum scribenti un musicam et genius wow. eh, Pico della Mirandola uii <laughs> seculi il il mi explanavit eh, antiquo scondam rectores orchestrarum tempus forte manu levata significare musicis ergo arsi mm. Quod mm. nobis hoc tempore mm. uh, potius uh, potius thesis videatur qui uh, director manum uh, deponit id est id quod et id could... uh, ergo uh, quod, could... tanta... ne, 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 utar vocabulo eo uh, ict tu ego valim the beat ni ni kare das on beat off beat uh, anglike di ki mo si on the beat uh, example ga ti a carmen um, carmen uh, qui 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 uh, should all the quaintens be forgot and uh, this uh, ne sentire ubi est uh, ubi est the beat ev Bueno, alio Carmine. Ta tant e eh, eh neschio, tu tu lo quei de o Carmine mi ignoto. Sì. Sí. Quot cantasti. Non no visti? Qui ha cantato no no, cantat no anno che le brand. Va bene, alio Min, dalle tutte. Me me uh, uh, quindi eh ehm eh fortasse uh, qui dest qui dest Ubique qua come <laughs> i dest per utamo rock ehm um, qui dest i dest ibs the beat non è qui qui dest arsis est inest arsis est inest Arsis est in est. Bene, hoc quod ego volui uh, rogare, quia non nulli fortasi quia, di Hoc qui quia, sì. ud mias es est, uh, mm. antiqui rectores orchestrarum, non mm. deponendo manum, sed sublevando mm. uh, tempus forte ah. significaban musicis. Ergo antiquitus, ah, et graeci, et latini, mm. et medietatis musici, et, et, mm. et, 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 S levata a manu significa abatur. Mm. Ah, Ergo ah, qui dest, ah. non qui dest. Et vos amici non potes videre sed uh, stepunus modo in est id est in Ah, the eh, beat. eh, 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 deor uh, deorsum ut hodie musici significant. vel well, ut nos pere... Certe, baculum, mm. baculum rectoris, baculum rectoris si. in, in primo tempore debili, in primo tempore mm. debili, levatur sursum, mm. eh, dende numeratusque ad tertium numerum, mm. unus, unus, duo, tria, manu levata, mm. et baculo levato, dende si. ad quartum tempus, quod est tempus forte, ehm um, mm mensura e quattuor quartorum mm -hmm. vel uh, duor quartorum vel qui um, qui velis mm -hmm. manum deorsum et baculum deorsum flectit et mm -hmm. musici mm -hmm. quipi un instrumenti okay. suis ergo okay, odie, od, odie sed auctor sum nos mm et iam tesi et arsi antiqua significatione uti ne anachronismum faciamus Ja, sent über Sì, belle, belle, it uh, nos iam de uh, de varis rebus uh, locuti sumus ne, ne de ecclesiastico quidem. Eh, bene, italico. Discipuli mei, semper me no, monet, no. me cum facillimum esse excursus pagere. Nimis facile <laughs> esse excursus pagere. Hoc semper poque. me monet uh, discipuli mei in scola. <laughs> Uh, tu ni, tu multus es, es cursus fagi. qui per plagent adunt semper, adunt semper qui per sed multis sunt. <laughs> Hai che scalso <'è> <laughs> qua rads mus, no ne? Eh, eh, lingua latina eh, dici eh, discursus. Met um, bene ita qua de eh, bene tibi plaget. Ergo qua de causa mi plaget pronuntiatus <laughs> italicus, italicus dicamus, non ecclesiastico. <laughs> Dica, sì. Ehm um, bene, puto multis de causis ex quibus sine dubio historia nostra italorum ut qui ut qui qui primi in mundo latine locutisimus et et eh, ego modo cum batao heri locutusum qui omnino spernit pronunciazione, well, enunciazione ehm um, eius patriae ut pute, italiae et cur eh, qui annes quo redo letali qui respondebo qui respondebo qui tans re, re, caesarem repetergo amere in publicam tribunus <laughs> <laughs> Sì, qui a Ille Germanus sì. est ergo tribunus et mm. Eh, nos sumus mm. Romani ergo eskisne eh, mm. eskisne eh, anche historia lam quam narrat Suetonius. Narra narra omnibus. <laughs> um, Bene, eh, eh, sine dubbio, pro col dubbio io cabar non uh, non puto me esse latini ore quam germanus uh, sed puto. Cum tu uh, habites <laughs> latina et est in urbe qua latina. In urbe moca. latina, ergo ego in urbe latina. In, latio, ovviamente. in, in urbe latina quondam in urbe latina quondam lictoria. Tempore tempore ben, tempore benedicti Mussolini Ducis mm, eh, qui a sì. eh, Siccata Palude Pomptina, urbs condita est uh, urbs condita est uh, uh, condita est, uh urbes uh, effecte conditae sunt quarum princeps nostra fuit et est cui nomen inditum est lictoria ex fasci lictorio qui uh, mm. ut omnes certe nostis uh, symbola est uh, regiminis fascistarum ergo mm. -hmm. lictoria non cupata est sed anno mm. millesimo -hmm. non quadragesimo sexto bello perfetto atque eh, regimine fascistarum escusso eh, nomen immutatum est eh, sed eh, quod ammodo significatione praeservata in latinam ergo mm -hmm. er, ergo et, et etiam mm -hmm. eh, certe et latinus et latiniensisum. sum sì. sic Eh, natusque. Eh, fortasse in fortasse latina. rectius latine eh, natusque in latio fortasse rectius latine latinia eh, civitas mm. mea vocaretur quam latina. Eh, mm. Ut id est, uh, est eh, ut est Caesar narratur a Suetonio eh, Pontio Aquila et tribuno ita respondisse mm. quia eh, cum mm, pervadere cum pervadere per urbem et eh, spatiaretur per urbem et eh, intraret mm. in subsellia. Uh, Pontius iste aquila tribunus non consurrexit, eo intro eunte, e, et is iratus est ei propteram causam, uh, hoc scilic et suetonius narrat ut nobis um, caractera, dixerimus odie, Caesaris depingeret, uh, tam iratus est ei, ut ei diceret, repetet ergo amerem publicam tribunus, Ega, tu es tu es tribunus, tu es tribunus et vis a mere in publica impetere quis un consul. Et eh, et tok id unam deca una decausa qui a non consul rexiteo introeunte. Quasi quasi corona civica, quasi quasi subsellia, quasi sella curulem consulis i i velita ripere qui a non consul rexiteo introeunte ergo. Uh, <laughs> Caesar Pulcrum pulcre. Pulcrum caractera pulcram indo Pulcrum indole ma sed mm. -hmm. Sciss, uh, fortasse nostri uh, politicum hominem nostrum nunc defunctum qui erat uh, Giulio Andreotti Ah, non mi notus, ego sum ignarus uh, rerum estrarum. Sed ad modum, sed ad modum notus Eh, politici americani, e eh, qui vuscum continenter, ah. e eh, qui vuscum continenter cum alio quodam qui fuit Aldo Moro, bello un gessit, eh, mm. ut caesare miterum miterumque mitemus, e mm. il Giulio Andreotti mm -hmm. dice: solebat. Eh, chi ha carattere ha un brutto carattere. Uh, qu si vis, si vis uh, latine ver ah, eh. si sì, verte cui is cui is cui indoles est quaedam mala est indoles ergo si quam <laughs> si quam indole mabes, oh, mabes. Oh, mala mabes <laughs> ergo uh, caesar no, caesari certe mala erat indoles sed quia mm. quaedam erat indoles <laughs> Ergo, rispondere eh. in germano amico nostro Repete ergo avere in pubblica tribunus Qui a... Batavo Batavo Qui a... O idem, non è? Io denun... corro Eta, eta O io corro amiche batavi su... Transrenunzut tra... <ride> Transchisalpini <ride> no, Non chisalpini, se transalpini son... Transalpini mm -hmm. eh, O qui a... Mm... Fortasse nostri Uh, Valerio Massimo Manfredi, scrittore magnum Italia. Manfredi, no? S mm. Sì, Manfredi. Uh, fortasse leghisti vel well, aliquis auditorum nostrorum legit uh, La mm. narrazione in cui titulus est uh, nisi fallor uh, de, um, de coronelis rerum publicarum eh, uh, rei publica e graecorum potitis anni, anni decennio octavo saeculi praeteriti uh, cui nomen cui titulus est uh, uic narrationi qui maera qui per pulcra narratio per pulcrum scriptum mm. eh, uh, fortasse pulcherrimo scriptorum eius mea quidem opinione ehm, et Uh, haec graeca persona est in narratione eh, qua e graica eloquitur antiquo graeco mm. sermone scilicet pronuntians mm. more graecorum odiernorum et persona mm. italica qua e illam alian persona ancorrigit et emendat dicens non tihi sed tu che et cetera mm. et ille graecus vir respondet huic uh, mulieri itali huic mulieri italae eh, visne itala graecos graece discere eh, graece docere visne itala <laughs> graecos graece docere <laughs> Ergo, yeah. <laughs> eh, sì, no, qui è, ergo, ok, in, ok, uh, okay yeah. squadra, rispondo, ipse ut, audire potes, ut audire omnes potestis, eh, classico pronuntiatu utor, sine difficultate, mm -hmm. eh, sed, etiam, uh, etiam, faderi, etiam, etiam, quia, e, et si, Italus etiam ego cogito de Ciceronis verbis de Latinitate quod nil sonat pergrinum uh, plus minusque scripsit, et si Italii uh, lat Latine uh, loqui possunt per multi, pergrinum solent sonare quia vocalem e imponunt id, est et cetera um, um, uh, summa, plane. lucas et cetera, et, et, et sonum pergrinum avet, dunque, non id avest non Hoc puto fieri magis senibus quam iu quam iuenibus. O oh, iuenes eh, uh, quoque audio latine eloquentes. Oh more. male, male, reprobo. Uh, quia, <laughs> eh, quia senes no, eh, explano quia reprob. <laughs> eh, explano cur reprobem. <laughs> reprobo quia eh, senes habebant certe ratione in curo facerent et era mm. quia eh, lingua peregrina in Italia vel male vel uh, omnino non docebantur ante ultimum bellum mundi eh, est stati impost ultimum bellum mundi mm, ergo omnes itali vel fere omnes itali non nisi italico ipsi sermoni al sue tierant mm -hmm. nostro aut tempore nostro saeculo saeculo quo non modo uh, gaudium non modo ars sedetiam officium est mm civis odierni et Europae et Americae et mundi ut generaliter loquar scire non duas sed tres quattuor ve linguas et ergo officium opinione mea <laughs> no valebimus no squo quo itali no squo itali maxima mabemus mendam eh, plerunque paucas lingua skire vel nulla spraiter italicam eh, eh, ergo non, non soli americani con bonus qui a hakipsa eh, de causa Hai che scalso corta molti uomini in italicam, con lingua italica qui a uh, was si tam bene with Germani vel ut uh, neschio ali ut uh, sueti si uh, tam bene um, uh, emini anglice tunc nos exteri peregrini si velimus uh, in visere Romam non discimus quia alioquin ah, anglice locuntur ah tunc monetur ah non tam bene locuntur anglice itali ah fortasse necesses mi ergo peregrino discre aliquot vocabula ah. e haec causa habeo discipulos bene bene ergo ergo continue ergo pergamos ergo pergamos anglice nel nostro no. quia <laughs> interpellavi <laughs> Quia, a no, mi exempli gratia e, possum anglice che loqui non non bene uskis eh, quod ad pronuntiationem pertinet eh, nemo eh, ab nemo tauris nos delectamur nos forsa <laughs> omni oh, quest oportet etiam audire acroamata Non uh, modo vocum uh, Stepani et uh, meis, et etiam Rapaellis, Turigiano, qui... Et horribilis est es mii anglica oratio. <laughs> nos delectamur eos sono, amiche cum tu, melius quam omnes puto quasi... Nescio, nescio, non ego non novi en ego nimis blandiar tuam vogam sed multi meno werunt lucium scorpionem esse virum qui semper de hac re e andem cantilenam canentem loquitur et um, et cur quia, um, quia me delectat sed ego non possum quim uh, uh, ego velim te imitari in pro, in loquendo ed ist, in et est in pronuntiando et in, in doctrina tua ed, ed, in oscemi, et ignosque mi sed ego velim ostendere auscultatoribus nostris qui me secuntur velente velen um, uh, volentes et des recte et fabrico fr, uh, virgulette des in <laughs> quotations um, sequi me oportet te stephane sequi um, <laughs> <qui> <laughs> ego, <laughs> ego, <laughs> ego velim yeah, ego velim um, te se qui in hac hac re. Sed benedixi et um, satis blanditium <laughs> et, uh, Gratias. Ehm uh, um, uh, se Ehm um, bene, qui a non quan satis sunt. <laughs> uh, bene, vero ah, sì, vero. Nut uh, Nutrimur Weskimur Weskimur <laughs> Blanditis. Eh uh, sane, vi disti sane eh, il Lancerian Westran qua per pulcherrimerri maest eh, uh, uh, cui in eh, titulus uh, The Family Guy. Oh, sì. sì. <laughs> <laughs> Il dodeste episodio un quo uh -huh. um, Filius Maximus Natu uh, mm -hmm. Petri um, mm -hmm. homosexualem emit in uh, in Macello atque uh -huh. eh, quo vesceris quaerit ille autem homosexualis respondet <laughs> <laughs> blanditis blanditis eh Oi, oi. Ergo, cacchini rupi. Ergo, oltre a verta Sì, ora verta rat propositum. ergo, mm, ut kitem spuizio... Manfredi okay. illum, ut Manfredi mm. illum. Ergo non non debes graecos graeche loqui dis eh, docere. Mm. Ergo, sì. mm, una ex parte una ex parte est historia quaedam eh, linguae italica et latinae quae una sunt lingua ergo si latine loquimur et italicae pronuntiamus non est peregrinum simpliciter est modernius ut ita dicam mm. si uh, si exempli gratia uh, sappo poetriam pronunti moderno greco pronuntiatu ox kiliket non peregrinum est simpliciter mm. fortasse improprium sed non mm. erratum mm. qui a lingua mm. est una lingua est una et mm. uh, in diversi in diversi saeculis uh, exemplum ad feramus si italicum sermone omni omnibus illis mendis quae sunt propriis populo neapolitanorum pronuntiemus mm. hoc fieri potest in italia fieri potest mm. ut uh, itali cum sermonem neapolitanorum more pronunties non est absurdum mm. Mm. bene uh, quod ad me attinet quod ad me attinet si Cicerone in lego, si Catullus, si eh, uh, poetas ex primo saeculo vulgari, secor quod auctores latini medo de latino sermone pronuntiando. Ergo mm -hmm. uh, dico Cicero uh, et dico Cena et cetera. Ut nunc pronuntias. O, ut nunc conuntio well, eh, septem skilli quet vo no, no, vocali e, vos eri nos, usus nos cas mi qui non, non nulli me vi, vi tu werunt uh, me pronuntiationem vel pronuntiare vocabulum adiventem in vero ego quintiliano mas qui pronuntiare pro pronunciare to pronounce scripsit Eci. et si cicero enuntiare e pronuntiare est um, aliquo homines Etiam e ferre, e la... ferre. Ed è ferre, è ferre. Uh, sì. Sed, uh, etiam in hoc, uh, non sono purista. Uh, schi, uh, mm. qui essent puristi. Sì, sì. Mm. sì. sì. Latinizzato eh, un um, um, eh, uh, um, purista. Semeriore. Eh. Eh, Semeriore, eh, ciclodiani, dicamos. ita, in italica, in, in storia italica e lingue, eh, abemus eh, i puristi, puristas. Uh, uh, l'audatore e sermoni spuri, assertore e sì. sermoni spuri. Uh, um, uh, qui vi seguo, non assentiore non assenso nessuno qui a uh, mi, hic uh, modus latini eloquendi uno sempre verbo pro re e sempre eodem, uh, e uno sempre sono pro qua e sempre eodem. e mm. non naturali non, non est naturalismi mea quid opinione modus loquendi neque historicus neque historice giustificato unitatica eh, mm. si nos odie habemus in auctoribus et enuntiandi et efferendi et pronuntiandi verbum et omnes sunt attestati attest et omnia sunt attestata in auctoribus etria verba qui in utamor mm. Nunc eligen est inter referendum et uh, enuntiandum et pronuntiandum. Se mm. pronuntiare melius intelligi hypotes qui a italiche pronunciare qui a anglicae to pronounce uh, e e mm. franco e e e sermone eh uh, pon se mm. ergo qua ergo quidni quidni qua est figuras nisi quia et nisi quintilianus nisi nisi auctor quidam latinus uh, ergo ni, si, atte, si non attestatum esset si inattestatum esset assentirer sed uh, etiam et sed et non attestatum assentio attestatum est. qui attestatum est ergo de quo quimini qui querini sed hai hai et, etiam ego velim uh, ut dicamus um, ut dicam uh, advocatus diaboli in nacre quia habemus etiam uh, ego puto quod etiam in cyclo secundo exempli gratia in hermeneo matis id est in um, in uh, interpretamentis e is Ma uh, libernis, etiam, etiam primo seculo, etia in primo saeculo etiam in primo saeculo apud petronium et dixi qui canis comedit ergo quare sì, ergo quid quoniam qui a e eh, in mea opinione utit respondent put... homines fortasse superiores interdum doctiores quia apud Cicronem apud Latinitatem mo maximi momenti non ergo esse, unus in nomni historia ergo unus in omni historia latine locutus es cigero eh si un solo unus <laughs> et <laughs> idia idiolectus una eh, non è et haec eh, si, eh, es est bene est rogando nec e, e, e non eo in fitias de hac quia me maxime delectat et iam uh, um, Gelli, uh, opera nec non um, scritta apulei ehm um, e et, et haec est causa corre noste haec re um occipimus loqui e e que okay. occipere quod in lewis and short lexico anti classical et post classical quid hoc <laughs> anti et post classical ut <laughs> ne dicere hoc ligere an non possum ne occipere dicere et das incipere et uh, haec sunt um, haec uh, variatione sunt si opinione et... meam eh, esquiris eh, una est regula aurea, Si è attestato mm. mest liquet. uh, pulcre. <laughs> etiam etiam mend etiam menda qui nos uh, legimus etiam apud flavium uh, caprum nec non apud velim longum grammaticos um cycli secundi scripsi se a ah, has esse um praeve scripta res vel well, hos esse errores hos esse recte dicendas sed quod placet mi est perunque, ortografia, dicre, perunque ortografia. de ortografia autem perunque de ortografia et sì. et dunc postumus ehm exempli gratia eh, appendix probi habet etiam amphora non ampora mm -hmm. et cetera e ergo quod est fortasse tertio vel secundo volnesque quarto cycro scriptum et, et et valde valde iuvat hoc ite quod ehm et iuat scire etiam has mutationes in una cum orthographia mutanda em e equiden dixeri mm, mult dixi si attestado mest liget bene uh, mm. multi sunt gradus multi sunt gradus licentiae ergo mm. si pro rostris loquor uh, utin utin, utin utin quavis lingua utin quavis lingua mm. si pro rostris loquor Cicerone in sequor. Sic cum mm. amico loquor, posso dicere, dixi qui a meus comedit. Qui a cum amico mm. loquor. Non dubito, qui mm. ipse non dubito, qui ipse Cicero cum amici suis, cum uh, neschio, cum servis sui, se chederi sui us e omnibus. Mm. Non it, non itiden locutum esse, non non itiden locutus sit atque cum pro rostri mm. se ante senatum et in in tribunali pro tribunali sedens locutus est ergo lingua Etiam in alligui... greche fortasse imitantes Etiam in greche et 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 misto hoti it, it, ita, uh, ita, ita. Hotin, uh exempli gratia et um, es hoti ergo, quod, es, quod quia ergo si um, atest... se rogandum stego si licet interpellare licet habemus um, exemplaria max vosum mai latinitatis sit est Pigeronis, uh, caesaris a catara uidi em nos qui ad cor loqui mor latine loqui latine ut melius legamus eh, causa cor multi eh, du ego non ego, credo. De, uh, bu, uh, no ab nu, bene bene ergo ego scribam uh, notam de hacre, re ed est cur eh, qui as nec mul, multi multi libros ad amici regionali loqui uh, loqui um, sed multi hoc aiunt et haec est causa cur multi aiunt et doct uh, et valde docti loquamur fortasse etiam gaudio uh, sed sunt ali beh pergam um, itaque si velimus cor id est um, medullam huius sermonis investigare et per oportet loqui eodem more atque ehm Cicero scribebat o velat uh, Caesar vel Vergilius et cetera non est est... medulla lingua eh? Mm, e ide dicam eh, no, non non homines uh, dicunt id est classicam linguam latinam esse in litteris Caesaris mm -hmm. Ciceronis Catulli uh, Virgilii, et cetera nonne hoc est mm -hmm. cod dicunt bene pergo hoc est quod dicunt um, sana hoc est quod dicunt hoc est summa latinitas dicunt aiunt ehm um, sed uh, bene ho quite che ehm ah bene ergo si caus si um, haec est ratio ergo oportet non imitari ehm um, sermonem vulgarium dicamus sed ego non vulgarum latinam dico sed ego vel indicare eh, quotidianam ehm um, haec haec ergo si sed ego habio aliud aliod um, propositum si velimus etiam melius existimare altissimam latiditatem poetarum um, rhetoricumque rhetorumque potius quidni etiam inter amicos frui eh, sermone vulgarior vulgariore potius. Ehm um, exempli gradia. Uh, tu bene, tu potes nescio uh, cuius sed scripta sane um, antiquorum dantis Petrarcae nec non uh, Mansoni um, Italo Calvini et multorum hominum um, id est eam uh, i, italitatem potest um, habere correct? Et sed inter vos, inter vos sane cum amicis, eh, non pro pat patolo sed fortasse eh, clanculum loqui mini more vestro quotidiano. Ut nos, nos quoque possumus Ut omnes populi maxime. puto. Sic. Et, et, ergo est ne verum et, et, quia ego rogo est ne verum me posse melius existimare sermonem summae anglicitatis quia propteria quod ego loquor eh, cum amicis more quotidiano id est vulgari plane assentio plane assentio notio linguae est notio omnium stratum linguae qui mm. unum linguae stratum noit lingua non noit Uh, ergo a akipsa iterum dik est iterum dik endum quid et non mi sententi andi chi dest un amstratam chi conosce una roga su itali dica e under rem non uh, non intellex latine iterum latine di cui astam est momenti credo sententi tuam ida non non posso non non posso sticere nos noschere linguam si omnes stratus illius lingua non noscimus quia uh, tu ipse tu ipse dixisti um, te posse bene frui summa anglicitate quia ima anglicitate bene uti ipotes et uh, uh eh, se, quomodo intrare sermonem vulgarem latin eh, dicamus saeculi primi ante christo natum dicamus quicronis cum non multa habemus habeamus cum non multa Uh, habemus uh, scripta eh, uh, pauca habemus exempli gratia cicero dixit habemus corpus uh, scriptio non latinarum habemus it corpus don't... scriptio ah, okay. mm, non latinarum scriptione ah, habemus et antiqui antiquiores antiquiores ex primo ah. secundo tertio saeculo ante christum natum habemus documenta et multa Set posso ne? nisi werbis plauti utamus foras etiam plauti utamus uh, na sane utamus sane avemus plautum avemus plautum qui eh, qui pessimus hmm. est poeta sed optimus est thesaurus <laughs> se posso <possumus> mostrare <laughs> vera um, iterum eh. const, uh, construere sermonem vulgare esne qui habemus alta latinitatem um, et possumus eam imitare e eh, rectissime se quomodo recte eh, imitari sermonem vulgarem eh, ego eh, eh, non puto no sapere multum huius sermonis mm, uh, ut uh, aliqua aliqua paenomena iam adesse vel mm. non iam adesse esse uh, iudicemus exempli gratia mm eh, uh, ex Cicerone possum scire diptongum ae iam eh, uh, iam plerisque e m, pronuntiari mm, perché... uh, mm -hmm. et sane abemus abbiamo... extra urbem extra roman id est uh, a latinis rusticis a latinis rusticis sed uh, nescio an a latinis urbanis qui non dexeate in farina erant atque kiche, atque quiquero ipse mansit vero diptongus ai mansit debet es um, debet esse quod mansit usque ad cyclum secundum tertium post christum natum quia ai in e aperta est italicae sed e longa in e id est discriminis inter non dicimus cielo sed cielo fieri potest Ittaque fieri potest ut ble, ae blerae fa... diptongi uh, ae manserunt ae multi sominibus usque ad sacrum secundum tertium post Christum natum fortasse non omnes et alic credo nobis omnino licere e dicere id est uh, pro aetas etiam si valimus redolere sonum um, primi saeculi ante Christum natum Beh, mea quid opinion, mea quid opinione, mea quid opinione mm. eh, poteras eligere inter e et ae secundum velocitatem, rapiditatem, sermonis sermoni studi <laughs> eh, et uh, ut non mm, non coram, non coram inter nos iam plusquam semel diximus. Lingua est aliquid complexum in quo eh, una res pro quaque re rigidum efficit schema, quod non naturale est ehm um, aves chiliquet multa puto exempla Anglici sermonis ubi pro quaque littera vel pro quoe sonorum constructu eh, vel grege plures quam una pronuntiatio liceant, Uh, uh, secundum rapiditatem loquentis, secundum originem loquentis, et multas mm -hmm. alias res quas longum est dicere, et enumerare singillatim, quod videre potes est sunsoni, sun soni, sun pronuntiatione somnino peregrinae, Et sunt mm -hmm. pronuntiationes minus recta et minus alta et minus nobiles sed mm. uh, licentes quia latina et quia non peregrina. Mm -hmm. Uh, dicere e pro ae uh, certe non est peregrinum quia iam in de a primo a primo saeculo post Christum natum multa habemus documenta monoptongata e mm. ae. E, exempli gratia mm, lo quo inter nos aliquo dies de diptongo oe schimus mm. italiche oe e clausa factum esse nam mm -hmm. propoena mm -hmm. nos dicimus pena et non pena vel well, piena mm. ergo et prius eh, ergo in oe Actus. Monoptongatum monoptongatum est uh, iam ante mm. primum saeculum vel well, ut cumque ante ae quia, mm. uh, factum est ascentio te, ascentio. factum est e clausa. Mm uh, quod ad mm. ae fieri potest ut uh, ae non factum sit e sed e Eh, monoptongatio, mm. qua widemos in cielo, cielo, fiel, eh, eh, sì, eh, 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 eteris, eteris e redibus uus iusverbi monoptongatio mm. non ex quantitate, non è produzione vocalis ed è timbro, ex sono, è altitudine vocalis orievatur, mm. ergo puta uh, ae. Puta, um, factum esse e ergo longa mm -hmm. Se... ergo longa mm -hmm. sed aperta longa sed aperta e mm. Uh, sic averes averes eh, uh, diptongum tuscanicum averes ie ye. yeah. Si caelum mm. factum est caelum non caelum mm. non caelum sed caelum est Ed caelum è... in sarto non Mm, su, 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 se sa sermo non diptonga ah, omnes aperta es un recte mones omnes, um, ap omnes aperta e nisi, nisi metafonesis nisi, nisi sì, metafonesis sì, sì. intervenit um, Perché, et right? non abent uh, onem mm. ergo mm. uh, enim vero, uh, Stepane, um, pars prima uh, est quius sermonis sed fin, finem nunc imponamus sed amici legionari poteritis auscultare ehm eh, alian partem quo sermonis in proximo episodio nunc nos uh, valere dicemus eh, ba, eh, <laughs> <laughs> valete omnes Nescio. qui, <laughs> qui drogas Eh, eh, ecco, ehm, ah, uh, eh, ut ultimo, ut ultima, ut, ut ultima varias. sententia. ecco, conclude, ita, ergo, ergo concludendo, est, eh, mea quid opinione, semper de eh, italico pronuntiato. Um, mm. Unam rem digens, mi placet mm. quia uh, auribus meis, et hoc est singularis et non scientificus, eh, uh, quia auribus mm. meis naturalis sonet. Saepe numero, mm. cum latine cogito, italicae pronuntio. Mm, mm, Servatis ah. quilic et vocalium quantitatibus. Ah, et te hacre loquemur in proxima parte, in proximo episodio. Bene? Bene. Bene, bene. Valete omnes et et, uh... et, et, expecto proximum colloquium. Bene, bene. et bene. feliciter rem gerite.